Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. E mo ena enn sa mal, zenn, li sove lakaz, li al kot lezot bann sa, e parfwa li kapav lager, blese. Mo ti anvi steriliz li. Eski kapav fer sa oubien li enn pese? De lapar de nou frer Mohammad Hatia. Alor, nou kapav steriliz enn zanimo si li pe koz nou problem. Dan lesans ke bann problem, par exanp, si ou ena enn sa femel, alor donk li pe al akouple andeor avek bann lezot sa, e sak 6 mwa, li pe koumans met ba. Alor, donk sa li pe vinn enn problem pou ou, dan se ka, ou kapav steriliz li. Oubien, ou ena enn sa mal, e li pe al akouple avek sa dan ou vwazinaz, e la, sa bann dimoun la, bann propriyeter de sa bann lezot sa la, pe rod fer problem avek ou. La, ou kapav steriliz li. Sinon, si li pe al trene deor, sa sa la, e li pe al lager. Donk, si selman li pe al lager, pena okenn problem dan ou vwazinaz, pena okenn vwazin pe fer problem avek ou. Me sa, se enn kiksoz natirel dan tou bann sa, tou bann zanimo. Ena sertenn bann violans animal, ena bann rivalite ant bann mal, e osi ena dominasion. Kisannla pou exers so dominasion dan sa landrwa la, oubien lor bann lezot sa. Sa, li natirel. Alor, dan se ka, pena okenn rezon sterilizasion. E dan ou ka, sa ki ou pe dir, si arive ou sa i ale, a sak fwa li vini, li blese. Parski li al lager. Alor donk, si sa li koumsa, me mo pa trouv okenn relasion avek sterilizasion. Ou steriliz li ou pa steriliz li, sa pa pou aret li al lager. Alor donk, si li pe selman al lager pou gagn, vedir, so dominasion pou li kapav akouple avek bann sa. Le problem selman, vedir, blese. Alor mwa, mo panse, mwa, dan ou ka, ou bizin pa les li sorti. Si li'nn sorti, sa li andeor ou kontrol. Me tan ki ou kapav, ou bizin pa les li sorti. E dan sa ka spesifik la, mo pa trouv sterilizasion li permisib dan sa ka la, parski li pa pe koz okenn problem dan lasosiete. Zis li pe blese. Savedir, si li pe blese grav, lerla, dan se ka, ou bizin, vedir, gard li lakaz. Aster, si ou pe dir mwa li pe blese akoz akoupleman. Savedir pou li kapav akouple, li pe bizin lager, pou li kapav resi gagn akse avek enn femel. E kan li pe fer sa, lerla ki li pe blese, alor donk si li pe vreman blese reelman, alor donk, ou pe steriliz li pou li pa kapav al akouple, afin ki li pa blese. Si dan sa fason la, wi, lerla dan se ka, ou kapav steriliz li. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn konpagni otelie inn desid pou partaz enn larzan pou bann ki pa'nn pran sick leave kom bonus sak trimest, e sa larzan la, li vinn depi bann sipleman ki so restoran fer. Dan sa restoran, ena lavant de labwason alkolik. Eski gagn drwa pran sa larzan la? E donk, si ou pe travay dan lotel, ki lotel la, an zeneral, li halal, selman ena enn ti poursantaz haram, par exanp, labwason ladan. Alor donk, sa travay la, an zeneral, si ou pe travay dan enn kiksoz ki halal, alor donk, pena okenn problem. Me sa, larzan ki ou pe gagne kom bonus la, e kouma ou pe gagn sa, se par rapor a ou bann sick leave ki ou pa finn pran. Savedir, sa sick leave la pe et konverti an enn, vedir enn reminerasion. Alor, sa reminerasion la, ou pe gagn sa lor enn kiksoz ki halal oubien haram? Ou pe gagn sa pou enn rezon halal, parski ou pa finn absan, ou finn vinn travay. Alor donk, ou larzan, li pena nanye avek so rezon, so sours larzan. Ou pe gagn sa larzan la par enn zistifikasion halal, ki vedir ou pa'nn absan. Li, li pe pey ou avek enn larzan ki li finn gagne dan vant de bann prodwi ki li finn vande dan so restoran, an parti ladan ena lalkol. Alor, sa kote la, li konsern se ou patron. Li pa konsern ou, li konsern ou anplwayer. Me ou, antan ki anplwaye, ou pe travay, ou pe travay, ou pe gagn sa larzan par zistifikasion ki ou pa'nn absan. Alor, ena de kiksoz ki totalman indepandan. Li, so larzan vinn depi sours, vedir so reset dan so restoran, e dan sa reset la, ena enn parti haram, alor sa konsern li. Pou ou, ou larzan, ou pe gagn sa par rapor a ou prezans ki ou pa'nn absan. Alor donk, dan se ka, pena okenn mal ki ou pran sa larzan la. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo kestion, kan mo fini fer salat tahajjud, eski mo gagn drwa fer de rakat nafil pou lafami Ahlul Bayt oubien li enn bida? Alor, donk, larepons, eski, kisannla pli kontan Ahlul Bayt? Se bann sahaba. Bann sahaba kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam plis ki nou tou dan lemond. Zot kontan lafami di Profet sallallahu alayhi wa sallam plis ki nou tou dan lemond. Eski bann sahaba finn fer de rakat pou Ahlul Bayt? Non. Eski le kat imam, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, finn fer de rakat pou kat imam? Non. Savedir se enn bida, se enn inovasion ki nou bizin, vedir res lwin. Kullu bid'atin dalala, tou linovasion se legarman, wa kullu dalalatin finnar, e tou legarman amenn ver lanfer. Kestion swivan. Kan fer witar, apre ki finn fini fer de rakat, bizin lir soura dan trwaziem rakat osi, bizin lir soura apre fini lir soura Fatiha, oubien bizin lir zis dua qunut? De lapar de nou ser Faza Faz. Meyer fason pou fer dua qunut ki, vedir ki an konformite avek la sunna, se ke ou kapav fer li trwa rakat. Me kouma ou fer trwa rakat la? Ou fer li de rakat, lintansion pou fer trwa rakat, me selman lerla ou fer li dan sa form la. Ou fer de rakat, ou fer salam, toutswit ou leve, ou fer enn rakat. Savedir lerla ki ou fer dan de rakat la, ou lir parey, li rekomande ou lir Sabbihisma, lerla ou lir Hal ataka hadithul ghashiya, oubien Qul ya ayyuhal kafirun, e trwaziem rakat ou lir Qul huwallahu ahad. De rakat plis enn rakat. Savedir dan tou le trwa rakat, ena Souratul Fatiha e enn ti soura. Savedir ou kapav lir ninport ki soura, me si ou lir premie rakat Sabbihisma, deziem rakat Kafirun, trwaziem rakat soura Al-Ikhlas. Ou fer de rakat, ou fer salam, ou leve toutswit, ou fer enn trwaziem rakat, lerla apre deziem sijda ou asize, ou konplet ou trwaziem rakat. De plis enn. Sa se meyer fason pou fer salatul witr. Kestion swivan. Si enn dimoun inn fer aret apre enn zour fami, tifi la inn invit garson la pou manze, eski tifi la bizin port so niqab? E eski tifi la gagn drwa asiz lor mem latab ek garson la pou manze? E donk, si tifi la met niqab, alor, si li pe trouv niqab la obligatwar, si dan so konviksion niqab la obligatwar, alor donk, si garson la, lafami finn invit li pou enn dine, tifi la bizin kontign met so niqab, parski niqab li obligatwar vizavi enn zom etranze. Alor sa garson la, li pa ankor vinn so misie, li ankor konsidere, islamikman parlan, legalman parlan, kom enn zom etranze. Alor, li gard so niqab. Me si niqab li pa obligatwar, me selman li met li kom enn kiksoz ki de preferans. Alor, si li tir so niqab, pena okenn mal. Si li tir so niqab, dan se ka, pena okenn mal. Me selman, kan li pe manze atab, li bizin kiksoz ki li pa, vedir, komin. Se pa sak de zour, trwa zour, garson la vinn manze koumsi li finn vini, vinn zann. Me li finn vini enn fwa lor enn mwa, enn fwa lor trwa semenn, li finn vinn enn dine, lafami inn invit li, e tifi la pe manze atab, distans, enn kote latab, vedir, lot kote, garson la pena, pa pe asiz koste koste, e prezans lafami, li finn manze. Alor, donk, si enn kiksoz rar koumsa, e donk, dan se ka, li pena okenn kiksoz ki haram, ki ena okenn restriksion ladan. Parey kouma enn dimoun li pe al manze dan enn restoran, ena bann lezot misie akote, donk pena okenn pelmel, pena okenn frotman. Alor donk, si enn kiksoz ki tre rar, enn fwa lor enn mwa, parski evantielman zot pou marye, dan se ka, pena okenn problem si ou pe fer li avek respe de sa bann prinsip la. Kestion swivan. Eski li permisib pou servi larzan lintere ki akimile pou pey lasirans loto e bann kontravansion? Ki bann lezot fason ki nou kapav dispoz de sa larzan la? Kelkenn ki finn gagn lintere, li pa gagn drwa servi so prop lintere. Li pa gagn drwa servi li dan okenn fason. Mem pey kontravansion, pey lasirans, parski sa ki vedir ki li pe servi li. E Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, vedir renons a lintere. Allah finn montre nou dan soura Baqara, vedir renons a lintere. Dan plizier ayat, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn denons litilizasion de lintere. Dan okenn fason, pa gagn drwa benefisie avek lintere. Alor donk, kouma pou dispoz sa? Ou donn sa enn dimoun mizer. Ou donn li sa dan so lame, oubien si ou trouve li kapav mal servi li, ou kapav pey so kouran, pey so delo, dan sa fason la, pey bann depans ki li ena, ou donn li sa pou sa bann depans la. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone avek kas lintere ki preske tou dimoun inn fek gagne, ki nou kapav, ki nou gagn drwa fer avek sa e ki nou pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa servi li dan okenn fason. Nou pa gagn drwa benefisie avek sa lintere la dan okenn fason. Me kouma nou kapav servi li? Meyer fason pou nou servi li, nou donn sa enn dimoun mizer, e li rekomande, si nou kapav, vedir, parski dimoun mizer, ena boukou, boukou problem. Alor donk, enn de bann kiksoz ki nou kapav fer, nou pey so delo, nou pey so lalimier avek sa, nou pey so lokasion lakaz avek sa, si li vreman mizer. E sa, li, vedir zistifie pou bann dimoun ki tre, tre pov. Se pa tou kalite dimoun. Non, bann dimoun ki tre, tre pov. Alor sa bann dimoun la ki zot pa pe kapav zwenn le de bout toulezour, ou donn zot sa, sirtou pou sa bann depans la. Lokasion, lwaye lamezon, oubien delo, lalimier, et cetera. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo gagn drwa donn mo larzan lintere a Omka Foundation ou a enn mizilman ou non-mizilman ki pov? Ou gagn drwa donn ou lintere a enn mizilman ki tre pov. Nou ena pov, nou ena tre pov. Enn dimoun ki tre pov, e enn dimoun ki swa mizilman oubien non-mizilman, me Omka Foundation, mo pena okenn nosion de sa sosiete la, me sa ki ou kapav fer, ou donn li an min prop avek enn dimoun ki ou kone, oubien ou donn li enn sosiete mizilman. Ou donn li enn sosiete mizilman, mo pa kone Omka la se kwa sa, me ou donn li enn sosiete kredib ki li rekoni pou et kredib. Pa selman sosiete, li pa enn kestion enn formalite sosiete. Kan enn sosiete pe dir ou li benevol, oubien li ed bann dimoun mizer, pa neseser ki li enn sosiete kredib. Ou bizin rod bann sosiete ki ena enn goodwill, ki kredib, ou donn li sa si ou pa konn dimoun mizer. Me si ou konn dimoun mizer, lerla ou remet li an min prop, sa li meyer. Kestion swivan. Eski gagn drwa plante lor kabar? Si wi, komie plant gagn drwa? Enn, de oubien plizier, ziska ranpli kabar la ar plant? Pa gagn drwa plante lor kabar, parski li pa form parti dan okenn prinsip. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba pa finn plante lor kabar. Lor okenn kabar bann profet, lor okenn kabar bann sahaba, pa ti ena okenn plant. Sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ki mansione dan Bukhari, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas kot enn kabar, faqala innahuma la yu'adhaban. Sa dimoun, sa de dimoun, de personn ki dan kabar la, ki mor la, zot pe et pini. Wa ma yu'adhabani fi kabir. Zot pa pe et pini pou bann gran soz dan konsiderasion dimoun, bala innahu la kabir. Dan lot version, okontrer, li enn kiksoz ki grav. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl. Enn ladan, li pa ti pe pran prekosion, lirinn ti pe sot lor li kan li ti pe al irine, ti pe sot lor so linz, lor so lekor. Deziem, fakana yamshi bin namima. Deziem la, li ti pe pran koze isi, sirkil bann koze ant dimoun, fer lager. Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran enn brans, finn kas li an de, li finn pik sa lor enn brans lor enn kabar, enn brans lor enn kabar. Lerla li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, la'alla Allaha yukhaffifu lahuma ma lam yaybasa. E mo espere ke Allah, mo swete ke Allah subhanahu wa ta'ala li diminie zot pinision tan ke sa de brans la li pou res ver. Alor donk, sa se khususiyat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa li spesifik a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa konsern nou. Parski nimero 1, nou, nou pa kone kisannla pe et pini dan kabar. Kouma nou kapav met enn brans? Brans la finn mete pou diminie pinision. Me kouma nou kone eski dan sa kabar la, dimoun la pe et pini? Se zis Allah ki kone. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konn sa par larevelasion. Deziem, e nou pena pouvwar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou pena merit di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li, Allah finn donn li sa faver. Kan li pik sa brans la, alor donk, tan ki li ankor ver, Allah pou diminie so pinision. Be nou, nou pa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Enn trwaziem rezon osi, si vreman sa pratik la, li ti aplikab pou tou dimoun, bann sahaba ti pou fer sa pratik la. Lor tou kabar, zot ti pou al plant enn brans. Alor donk, sa, li pa reel, li pa vre. Bann sahaba zame finn pik brans lor kabar. E katriemman, si vreman plante ti gagn drwa, nou ti a pik enn brans, me kifer nou met fler? Kifer nou met, vedir nou ranpli li kouma dir zardin? Si ti bizin fer vreman, sakenn ti pou pran enn bout brans, parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Alor donk, finalman, nou kapav dir ke se enn inovasion, nou napa gagn drwa fer sa, e pena okenn relasion ant sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer avek sa ki bann dimoun pe fer azordi. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo viv an Erop, mo bien regrete mo pa'nn konn lir Koran. Me mo pe fer zefor pou aprann, me mo gagn boukou konfizion avek prononsiasion e pou memorize osi. Mo ti oule kone eski li posib pou kapav gagn enn sipor online pou mo kapav aprann plis. Kouma ou dir dan enn bann kozri ki nou pa konn kan Malak al-Mawt kapav prezante. Please, ed mwa. Donk, zot pou gagn enn gran rekonpans, inshallah. De la par de nou frer HR. Alor, frer an Islam, mo konsey ou, get dan ou landrwa. Parski, sirtou pou ou laz, sirtou online, li tre, tre difisil. Vedir, pou ansegn Koran online, li tre, tre, tre difisil. Li pa inposib. Pou bann zenn osi, nou fer li o nivo bann zenn. Savedir, nou ena nou madrasa online, ki li spesialize pou, vedir, formasion de bann zenn, de 7 an a monte pou bann female. Me pou bann zom, nou pena li. Nou pena li. Mwa, mo ti pou konsey ou, get enn imam dan ou kartie, si ou pe abit an Angleter, li tre fasil, oubien an Frans, dan bann masjid, ou kapav zwenn zot, lerla ou fer mem enn fwa par semenn. Kan ou ena Ljum'a, par exanp, ou kapav negosie avek li, ou kapav aprann. Me online, malerezman, a nou nivo, nou pena li. Petet si bann frer, bann ser ki pe ekout sa kapav kone kisannla kapav donn kour online Koran a bann adilt male, alor zot kapav pran kontak avek ou, inshallah, ou kapav, vedir, kit ou koordone, nou pou met li, lerla, selwi ki interese kapav donn ou formasion, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, dan kiltir Moris, kan enn maryaz, bann dimoun fer mehendi. Lafami di kote garson pe al kit bann kado dan plato kot fitir doulhin e vis versa. Ki Lislam dir lor la? Eski gagn drwa fer sa? Sinon, ki alternatif pou al kit kado? Alor, sa se bann kiltir. Li depann. Kiltir, parfwa li haram, parfwa li pena okenn mal. Si enn kiltir, enn pratik kiltirel, li akonpagne de bann kontradiksion islamik, li haram. Si enn pratik kiltirel, li akonpagne avek bann ideolozi ki invante, ki anti-islamik, li haram. Alor donk, premie kiksoz ki ou bizin kone, premie kiksoz ki nou bizin kone, savedir sa pratik mehendi la, eski ena bann kiksoz ki anti-islamik ladan? Si arive, dimoun fer sa avek enn rezon, enn ideolozi, savedir bizin dan sa ler la, ena bann seremoni reliziez ki fer, la li vinn enn bid'a. Pa gagn drwa. Me si sa pratik la pe vini, bann dimoun pe vinn kit kado, ena mixite, ena pelmel, ena lamizik, sa osi haram, pa gagn drwa. E si ena lindesans, haram, pa gagn drwa. Si finalman, tifi la pe abiye indesan, li pe asize, e tou so fami finn vinn asiz ar li, pe expoz so bann, vedir enn parti so lekor, sa osi pa gagn drwa. Me si selman ou pe rod dir par mehendi, savedir lavey, lafami garson vinn kit sertenn bann bizou, sertenn bann kiksoz pou sa doulhin la, anmemtan lafami pe zwenn avan maryaz, dan le kad islamik, pena pelmel, pena lamizik, pena okenn servis reliziez ki invante, alor donk sa, li form parti, lerla, pena okenn problem, li form parti de bann kiltir ki pena okenn kiksoz ki alankont Islam. Savedir li depann ki ou pe rod dir par mehendi e ki ena alinteryer de sa prosedir la. Si enn prosedir formalite, kouma nou finn dir, al kit kado tifi, al kit linz tifi, et cetera. Alor donk, si selman sa, e pena lamizik, pena lindesans, pena okenn seremoni invante, bid'a, pena okenn Fatiha, pena okenn bann krwayans ki akonpagne avek mehendi, lerla pena okenn problem. Sinon, li haram. Kestion swivan. Salam aleykoum, lavey Bakrid, mo'nn gagn strokes. Mo'nn paralize konpletman kote gos, latet ziska lipie, mo pa pe kapav bouze kote gos ditou. Mo pe servi kous, mo pa kone kan mo fer pipi. Alhamdulillah, kote drwat, ok, mo servi kote drwat sel pou kapav fer namaz lor lili. drwat, drwat mem, zis avek enn sel lame, me koz mo pa, akoz mo pa kone kan pipi sorti ar mwa dan mo kote gos, eski li enn pese si mo fer namaz avek sa kous pipi la, silvouple, de la par de nou ser Waida. Alor, dan ou ka, premie kiksoz ki mo kapav dir ou, ser an Islam, nou fer dwa pou ou, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa problem ki ou finn gagne la vinn enn sours de pirifikasion pou ou, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa vinn enn sours de pirifikasion pou ou, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn ou, e atraver sa, ki Allah, kan ou ler finn arive, ou mor finn arive, ki ou pena okenn pese, parski sa se enn kiksoz ki mansione dan hadith, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, لا يزال البلاء بعبد, vedir في جسده, أو كما قال عليه الصلاة والسلام, enn dimoun li kontign gagn bann problem dan so lekor, maladi, et cetera, حتى يلقى الله وليس له خطيئة, ziska ki kan li al kot Allah, pena okenn pese lor li. Alor donk, nou fer dwa ki Allah donn ou, pardonn ou tou bann pese e donn ou Jannatul Firdaus, inshallah. Alor donk, dan ou ka, namaz li res obligatwar, ou bizin kontign fer salat sink fwa par zour, ou bizin fer ou rousel kan ou rousel kase, ou bizin fer ou wazou. Si ou pa kapav fer rousel, ou pa kapav fer wazou, ou fer tayammum. Si ou kapav fer, ou fer, sinon lerla ou fer tayammum. Dan ou ka, si ou pa pe kone, ou pe bizin met enn kous, alor dan sa kous la ena pipi, pena okenn problem, ou kapav fer ou wazou dan sa leta la mem, oubien ou fer tayammum dan sa leta la mem, ou fer ou wazou, mem si pandan ou pe fer salat, ou kote gos, ou pa'nn resanti ki pipi finn sorti, la osi, pena okenn mal, ou salat li pou konte, inshallah. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, Allah pa'nn met okenn fardo odesi ou mwayin. وما جعل عليكم في الدين من حرج, Allah pa'nn met okenn, vedir kontrint dan larelizion, tou kiksoz li fasil. الدين يسر, din li fasil. Kestion swivan. Ena diverzans dopinion konsernan ler de salat Isha. E donk, ena dir bizin fer namaz Isha avan minwi, ena dir ziska Fajar. E donk, eski ou kapav donn detay lor la? Alor, bann oulama finn diverze lor la. Le trwa imam, vedir Imam Abu Hanifa plito, Imam Abu Hanifa, e osi Imam Shafi'i, dir ziska Fajar. Ziska Fajar, alor ke Imam Malik e Imam Ahmad dir ziska minwi, ziska minwi. Me lopinion pli otantik, donk lopinion pli otantik, se ke salat Isha, li termine san okenn, vedir, normalman, se ziska minwi. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, صلاة الليل، صلاة العشاء إلى نصف الليل. صلاة العشاء إلى نصف الليل. Namaz Isha ziska lamwatie lanwit. Ziska lamwatie lanwit. Me si enn dimoun, li pa'nn kapav fer salat Isha pou enn rezon valab ziska lamwatie lanwit, lerla li gagn drwa fer li mem apre lamwatie lanwit ziska avan Fajar. Si li pa'nn kapav pou enn rezon valab, si li pa'nn kapav. Me san okenn rezon valab, nou napa gagn drwa travers lamwatie lanwit pou fer salatul Isha. Sa se lopinion ki konfirme dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, صلاة العشاء إلى نصف الليل. Salat Isha ziska lamwatie lanwit. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.